Hadis ke-42. Jujurlah, jangan berdusta. Dakma yari buka ila mala yari buka fa inna sidqa tumanina wal kadiba ribatu. Artinya, tinggalkanlah sesuatu yang meragukanmu kepada sesuatu yang tidak meragukanmu, maka sesungguhnya kejujuran itu menenteramkan dan kedustaan membuat gelisah. Hadis riwayat Tirmizi. Menerangi rumah dengan Al-Quran. Nawwiru manazilakum bis salati wa qiraatil Qur'ani. Terangilah rumahmu dengan salat dan membaca Al-Quran. Hadis riwayat Baihaqi. Hadis ke-44. Jadilah pengemban Al-Quran. Asrafu ummati hamalatul Qur'ani. Semulia-mulia umatku adalah para pengemban Al-Quran. Hadis riwayat Tabrani. Hadis ke-42. Jujurlah, jangan berdusta. Dakma yari buka ila ma yari buka fa inna sidqa tumanninatun wal kadiba ribatun. Artinya, sifat malu adalah sumber kebaikan. Al-haya'u la ya'ti illa bi khairi. Malu tidaklah datang kecuali membawa kebaikan. Hadis riwayat Bukhari. Hadis ke-48. Orang yang tanda-tanda orang munafik. Ayatul munafiki salasu idza haddasa kadzaba wa idza tumina khana wa ada akhlafa. Tanda-tanda orang munafik ada 3. Apabila berbicara dia berdusta, apabila diberi amanah dia berkhianat, apabila berjanji dia mengingkari. Hadis kebaikan. Man yuhramur rifqa yuhramul khair. Artinya, barang siapa yang diharamkan dari kelembutan, maka dia diharamkan pada kebaikan. Hadis riwayat Muslim. Hadis ke-47. Sifat malu adalah sumber kebaikan. Al-haya'u la ya'ti illa bi khairin. Artinya, malu tidaklah datang kecuali membawa kebaikan. Hadis riwayat Bukhari. Hadis ke Jujurlah, jangan berdusta. Dakma yari buka ila mala yari buka fa inna sidqa tumanina wal kadiba riba. Artinya, tinggalkanlah sesuatu yang meragukanmu kepada sesuatu yang tidak meragukanmu, maka sesungguhnya kejujuran itu menenteramkan dan kedustaan membuat gelisah. Hadis riwayat Tirmizi. Hadis ke-3. Menerangi rumah dengan Al-Quran. Nawwiru manazilakum bis salati wa qiraatil Qur'ani. Sinarilah rumahmu dengan salat dan bacaan Al-Quran. Hadis riwayat Baihaqi. Hadis ke-42. Jujurlah, jangan berdusta. Dakma yari buka ila ma la yari buka fa inna sidqa tumanninatun wal kadiba ribatun. Artinya, tinggalkanlah sesuatu yang meragukanmu kepada sesuatu yang tidak meragukanmu, maka sesungguhnya kejujuran itu menenteramkan dan kedustaan itu membuat gelisah. Hadis riwayat Tirmizi. Menerangi rumah dengan Al-Quran. Nawwiru manazilakum bis salati wa qiraatil Qur'ani. Artinya, sinarilah rumahku dengan salat dan bacaan Al-Quran. Hadis riwayat
dosa-dosa termasuk siwal syaitan. Ata'ani minallahi wal ajratu minasyaitani. Terus apa? Sikap tenang itu dari Allah dan tergesa itu dari syaitan. Hadis riwayat Hadis riwayat 83. Haramnya kedzaliman fima yarwi an rabbihi qala ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tadzalamu. Terhadap apa yang diriwayatkan dari Tuhannya, Allah berfirman, wahai hamba-hambaku, sesungguhnya aku telah mengharamkan kedzaliman atas diriku dan aku telah menjadikan kedzaliman itu juga terlarang di antara kalian, maka janganlah kalian saling menzalimi. Hadis riwayat Muslim. 4. Muslim yang beruntung. Qad aflaman aslama wa rusika kafafan wa qana'ahu bima atahu. Sungguh beruntung orang yang masuk Islam, dikaruniai kecukupan rezeki dan Allah memberikannya sifat qanaah terhadap apa yang diberikannya. Hadis riwayat Muslim. Hadis ke-85. Keutamaan silaturahim. Man ahabba ayyubasata lahu fi rizkihi wa yunsa lahu fi asari falyasil rahimahu. Barang siapa yang ingin diluaskan rizkinya dan dipanjangkan umurnya, maka hendaklah ia menyambung tali silaturahim. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Umat Rasulullah yang masuk surga. Kullu ummati yadkhuluna jannata illa man aba. Qila wa man yaba ya Rasulullah? Qala man atani dakhala jannata wa man asani faqad aba. Rawahu Bukhari. Artinya, semua umatku akan masuk surga kecuali orang yang enggan. Beliau ditanya, siapakah orang yang enggan itu ya Rasulullah? Beliau menjawab, barang siapa yang taat kepadaku maka dia masuk surga. Dan barang siapa yang bermaksiat padaku maka dialah orang yang benar-benar enggan. Hadis riwayat Bukhari. 23. Haramnya kezaliman. Lima yarwi an rabbihi qala ya ibadi inni haramtu ilma ala nafsi faj'altuhu bainakum muharraman fala tadzalamu. Artinya, terhadap apa yang diriwayatkan Tuhannya, Allah berfirman, wahai hamba-hambaku, sesungguhnya aku telah menjadikan mengharamkan kezaliman atas diriku, dan aku juga telah menjadikan kezaliman itu juga terlarang di antara kalian, maka janganlah kalian saling menzalimi. Hadis riwayat Muslim. Hadis ke-86. Perintah bertaubat. Ya ayyuhan nas, tubu ilallahi wastaghfiruhu fa inni atubu fil yaumi mi'ata marratin. Rawahul Ahmad. Artinya, hai sekalian manusia, bertaubatlah kepada Allah dan mohonlah pengampunan darinya, karena aku ini Muhammad bertaubat dalam sehari 100 kali. Hadis riwayat Ahmad. Hadis silaturahim. Man ahabba ayyubasata lahu fi rizqihi wa yunsa lahu fi asarihi falyasir rahimahu. Rawahul Bukhari wa Muslim. Artinya, barang siapa yang ingin diluaskan rezekinya dan dipanjangkan umurnya, maka hendaklah menyambung tali silaturahim. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. 3 amalan yang paling dicintai Allah. Sa'altun Nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ayul amali ahabbu ilallahi ta'ala? Qala as-salatu ala waqtiha. Qultu summa ayyu? Qala birrul walidaini. Qultu summa ayyu? Qala al-jihadu fi sabilillah. Rawahu Bukhari wa Muslim. Artinya, saya Abdullah bin Mas'ud bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, manakah amalan yang paling dicintai di sisi Allah? Beliau menjawab, salat tepat waktunya. Saya bertanya lagi, kemudian apa? Beliau menjawab, berbakti kepada orang tua. Saya bertanya lagi, kemudian apa? Beliau menjawab, berjihad fisabilillah. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Hadis ke-87. Warisan Nabi yang menyelamatkan. Taraktu bikum amraini lan tadillu ma tamassaktum bihima kitaballahi wa sunnata nabiyyi.
telah aku tinggalkan kepada kalian dua perkara. Kalian tidak akan sesat selamanya jika berpegang teguh kepada keduanya, yaitu kitab Allah dan sunnah Nabi-Nya. Salat di masjid ciri orang mukmin. Ida ra'aitumur rajula fashhad. Ida ra'aitumur rajula ya'tadul masajida fashhadu lahu bil iman. Artinya, apabila kalian melihat seseorang lelaki yang terbiasa ke masjid, maka persaksikanlah bahwa dia orang beriman. Hadis riwayat Tirmizi. 103. Salat tahiyatul masjid. Idza dakhala ahadukum al-masjid falyarka' rak'ataini qabla an yajlisa. Muttafaqun alaihi. Artinya, apabila salah satu dari kalian masuk masjid, maka salatlah 2 rakaat sebelum duduk. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Hadis ke-104. Salat di masjid ciri seorang mukmin. Idza ra'aitumur rajula ya'tadul masajida fashhadu lahu bil imani. Rawahu Tirmizi. Artinya, apabila kalian melihat seorang lelaki yang terbiasa ke masjid, maka persaksikanlah bahwa dia adalah orang beriman. Hadis riwayat Tirmizi. Hadis ke-105. Hadis ke-106. Di antara keagungan Islam, anna rajulan sa'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ayyul islami khairun? Qala tut'imut ta'ama wa taqra'us salama ala man arafta wa man lam ta'rif. Artinya, bahwasanya ada seorang lelaki yang bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Islam manakah yang lebih baik? Beliau menjawab, memberi makan dan mengucapkan salam kepada orang yang kau kenal dan yang belum kau kenal. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Salat di masjid ciri seorang mukmin. Idza ra'aitumur rajula ya'tadul masajida fashhadu lahu bil iman. Artinya, apabila kalian melihat seorang lelaki yang terbiasa ke masjid, maka persaksikanlah dia adalah orang beriman. Hadis riwayat Tirmizi. Hadis ke-105. Keutamaan salat sunnah rawatib. Man shalla ihtatai asyata rak'atan fi yawmi wa lailatin bunya lahu bihin nabaitu fil jannah. Artinya, barang siapa yang melaksanakan salat 12 rakaat dalam sehari semalam, maka akan dibangunkan baginya rumah di surga. Hadis riwayat. Hadis 107. Al-Quran adalah manusia istimewa. Inna lillahi azza wa jalla ahliya minan nas fa inna ahlal Qur'an ahlullah firqasatuh. Artinya, sesungguhnya Allah azza wa jalla mempunyai keluarga dari kalangan manusia di dunia, dan sesungguhnya ahlul Quran adalah keluarga Allah dan orang kekhususannya. Hadis riwayat. 7. Ahlul Quran adalah manusia istimewa. Innallahi azza wa jalla ahlina minan nasi wa anna ahlul Qur'ani ahlullahi wa khassatuhu. Rawahu Ahmad. Artinya, sesungguhnya Allah mempunyai keluarga dari kalangan manusia di dunia, dan sesungguhnya ahlul Quran adalah keluarga Allah dan orang kekhususannya. Hadis riwayat Ahmad. Hadis ke-108. Salah satu ciri orang bertaubat, la yuhafidu ala salat duha illa awwabi. Rawahu Musaddad. Artinya, tidaklah menjaga terhadap salat duha kecuali dia orang yang bertaubat. Hadis riwayat Musaddad. Hadis ke-109. Larangan menyerupai orang kafir. Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Akhrajahu Abu Dawud. Artinya, barang siapa yang menyerupai suatu kaum, maka dia termasuk di antara mereka. Hadis riwayat Abu Dawud. Hadis Rajulan sa'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ayyul islam khair? Qala tu'timu ta'ama wa taqra'us salama ala man arafta wa man lam ta'rif. Rawahu Bukhari wa Muslim. Artinya, bahwasanya ada seorang lelaki bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Islam manakah yang lebih baik?
belum kau kenal. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Hadis ke-100 Islam. Anna rajulan sa'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayyul islami khairun qala tutaimu ta'ama wa tawra'u salamata ala man arafta wa man lam ta'rif. Rawahu Bukhari wa Muslim. Artinya bahwasanya ada seorang lelaki yang bertanya kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, Islam manakah yang lebih baik? Beliau menjawab, memberi makan dan mengucapkan salam kepada orang yang kau kenal dan yang belum kau kenal. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Hadis Malat tahiyatul masjid. Idza dakhala ahadakumul masjid falyarqa rak'ataini qabla ayyajlis. Rawahul Bukhari wa Muslim. Artinya, apabila salah satu dari kalian masuk masjid, maka salatlah 2 rakaat sebelum duduk. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Hadis ke-104. Salat di masjid ciri seorang mukmin. Idza ra'aitumur rajula ya'tadul masjida fashhadu lahu bil iman. Rawahu Tirmidzi. Artinya, apabila kalian melihat seorang lelaki yang terbiasa masuk masjid, maka persaksikanlah dia adalah orang beriman. Hadis riwayat Tirmidzi.